Aliyê dewleta Tirk ve têne ser gelê Êzdî bi hemû zanebûn, hemû siyaset têne ser civaka Êzdî. Xêrhatina we qimê vê derî ro hazir bûyî ser serê me ser çavê me hûn xwişk û bira yek in. Em maleke medenî ne û em nê eskerî ne û ne eleqatekî me bi yekî re heye. Maleke belengaz in. Şêvê dî teyara Tirkiyeyê saetî yanzer min û zaroyê min da ez zikê qesra min de. Û ev mala min e hûn bînin û tiştekî me nîne bi xwedê ev mal bû hatin me da ne min eskerî ne û ne min bi hizbekê re ne. Û ze birîndar im ez bi tenê mala xwedê dî hemdulê qenc. Daxwaziya te çi ye? Daxwaziya min heye xwedê vê teyarê ser me bisekinîne û me tiştekî dî nake. Serî dem xêrhatina her yekî li vê derê hadir bûyî, xêrhatina wî dikin destxweşiyê jî lî dikin ka yanî bi miletê xwe ve radibin û serî dem vî tiştî yanî şermezar dikin ka dîsa dewleta Tirk êrîşî xelkê Şingalê, xelkê Dugurê maleke sivîl kiriye em vî tiştî şermezar dikin û em hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê jî şermezar dikin haka yanî vî tiştî rê li ber nagirê heta nekî de êrîşê Tirkiyeyê ji wê derê bên li malê sivîl, malê belengaza bidin. Niha em dibêjin esker bila esker em dibêjin em li esker din ne esker nîne û ne ne yekî eskerî li vê malbatê de heye û ne tiştek li vê malbatê de heye. Maleke sivîl e, maleke belengaz e. Li dayikekê û zarokê wê de saroxekê bi nêva mala wê ve dî bi rastî ev cihê şermezarkirinê ye û cihê dilgirankirina miletê Êzidî ye. Miletê Êzidî dengê xwe digehîne her dewletekê yanî vî tiştî rê li ber vî tiştî bigirê û bi tir yanî em şermezariyê dine hikûmeta Iraqê û reîsê Iraqê ke vî tiştî rê li ber nagirê heta yek karibê zarokê di Êzidiya şerefa wî ne dayikê di Êzidiya şerefa Iraqê ne şerefa xwe naparîzê li malê sivîla malê di belengaza dewleta Tirk de û tişka hedef ji xwe re em vî tiştî şermezar dikin û rê li ber vî tiştî digirin. Û heta dinyayê bi zaroxa bêna miletê Êzidî û dayikên Êzidî, dayikên Êzidî jî dest danaynin û dest ji dewleta Tirk re danaynin. Êrîşî ser Rojava dika, li Rojava de hedefê naynê, êrîşî ser xelkê Şingalê, xelkê sivîlî belengaz dika, li wir jî de bila zanibê hedefê naynê û miletê Êzidî bes Xwedê haya, yek însan nîna û miletê Êzidî heta dinyayê dest ji yek însanî re danaynê û çilo karibin bên saet Nêvez bijmeta duanzdeh û yekî şêvê êrîşî ser maleke sivîl, maleke belengaz. Hûn hemû zanin heke ev mal yanî xêr xelkê Şingalê xelkekî Êzidî belengaz e. Êrîşî ser wan û zarokên wan din saroxa li mala wan didin. Bi rastî bi cihê dilgiraniyê ye û bi cihê şermezariyê ye ji her însanekî ke karibê destê xwe bide a dewleta Tirk ev cihê şermezariyê jî re hûn vî tiştî şermezar dikin û em dî min dibîjin sed saroxî dîtir berdine miletê Êzidî û hezara saroxa berdine miletê Êzidî, miletê Êzidî dest danaynê û miletê Êzidî dî wê wan şermezar derêxê û em dest xweşiyê li we jî dikin ke hûn li vê derê hadir bûn. Serî de ser hatina xwe xwişk û birayê hadir dikim. Bi rastî ev êrîşê tirsonek nemerdane ke êrîşî ser miletê me yê Êzidî dike, rastî cihê şermezariyê ye. Cihê dilgiranîna miletê Êzidî ye. Me hêvî heye miletê me yê Êzidî îro rabiye ser xwe bi biya bersiv ji vê dijminê hovane re bê ke malê sivîl, malê belengaz dikine hedef. Yanî ne meselan însanekî wan yê eskerî, ne meselan nêzîkî dereke eskerî tên êrîş dikin. Ev cihê şermezariyê hikûmeta Iraqê re mixabin ke hikûmeta Iraqê heta niha jî ya bêdeng e. Û mixabin ke ev însanê bijîn em mafê mirovatî însanê parêzin heta niha ev çend êrîşê hatine ser Şingal yanî însanekî Êzidî belengaz ke ev êrîş hatine ser mixabin mafê mirova jî însanê disa ke bijîn em heqûqeta însan parêzin heta niha bêdeng in mixabin yanî cihê dilgiraniya me Êzidiyatî hemû ye. Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Îro bên sibatan tamam muşkile tamam muşkile. Ma ولد هدينا. ولا سارة. خلف خضر ميرز بخدي مالكا سبيلو تاري هذا ليدا نا هاي تشكين مالكا بلنكازا أن سموقع مالكا قلق بلنكازا ما تشكل بامي مالي ندي. ونتزوان عسكري هين النفرد النويد. كان هناك عسكري يبانا ما يكون باكيتا. يا عراقة قنجبان هنا جوا تعرض الخلق بين المال السبيل بدل. كان هل النقطة عسكري دابا ما يكون بقى عادي. بيخذ زي لازم مرة من السرقة ودستيوان من الدستك ودستش كثيرة دانين. فقلنا نيت تلك كذا بلا سد بينجي فرماني بينه هر يزيد در درباس لسر خور. يزيد هنجي ربعين نهنبون يزيد همو درباس. كهيج هيج بيس زمان هر وی من يزيد هول هولا تاوسي ملكا وتركا تاوسي ملكا خنا.